Erdoğan bizim kereme Arina hanımdan at balasını alıp kızımına kızımız eşkimden alaşkın atlamasın degen niyetpen birinci өзіңіз микрофонмен бір тілек айтып жібереміз. Не деймін, жолы ақ болсын, үлкен қыз болсын, мен сияқты жолы болғыш болсын. Қайда жүрсең де ешқандай қиындықсыз деген Аллаға шүкір, мен ашқан есіктің барлығы ашылады, айлин мен ашқан есік